Verstees de mech schonn oder réits de nach? Schwätzen ech schonn oder léis du nach? Kräizwuert-Rätsel a mengem Kapp, 't fillt sech un, als hätt ech mer de Kapp zerbrach, wéi e réit Ee oder eng Partelhäinschatt. Dausendmol héiere, mee lo verstinn ech dech bra. Meng Schierbel ass an dausend Schierbelen, ech fëschen no Wierder wéi d'Kanner no. Wéi mer dunn an der Consultatioun waren, war de Leo och mat. An de Leo war deen Dag net gutt en hat do eng Phas, wou wierklech schlecht war, wou en einfach och Problemer hat. Doduerch, well en net geschwat huet, huet en net konnte kommunizéieren. Dat huet natierlech vill Krise, vill Frustratioun ausgeléist an dat war wierklech eng Period, wou, wou ganz schwiereg och fir eis war, och natierlech fir säi Brudder, well heen mat vill Jäizen an ëm sech schloen, wou mir wierklech hien hu missten deelweis festhalen, unhalen, fir datt heen sech net wéi deet an och aneren net wéi deet. Ech konnt net méi riicht goen, ech hat guer kee Gläichgewiicht méi, Ech konnt net méi gutt schwätzen. Ech hunn net gutt verhalen. Ech hat, meng lénks Säit war e bësse wéi wa se mir net giff gehéieren. Ech war net, ech hat keng Koordinatioun méi, ech konnt net méi gutt gräifen, ech hat keng Feinmotorik méi vun der lénker Säit. Ech mengen, et war och virun allem schwéier fir eis, well si ass fir eis normal an d'Vakanz gaangen a si ass am Fong als eng aner Persoun zeréckkomm. well mer am Ufank guer net wosste wéi se giff zeréckkommen an du wéi mer bis gemierkt hunn, dass am Fong alles dat wat virdru kee Problem war, guer net méi gaangen ass, also ganz normal Saache wéi trëppelen, och wann et nëmme e puer Schrëtt waren, dass dat schonn net méi gaangen ass, war fir eis dann och ganz schwéier ze akzeptéieren. 5 Wochen nom AVC gouf ech zu Bern an der Schwäiz um Häerz operéiert, mat Succès. Ech duecht, lo sinn ech anatomesch gefléckt. Zumindest war dat esou. An ech sinn dunn mat voller Euphorie schaffe komm. Et war net vu laanger Dauer, ech war guer net belaaschtbar, immens gereizt, granzeg a midd. Mäin direkten Ëmfeld krut dat ze spieren. Mäi Papp gëtt sech vill Méi fir mat mir Saachen ze maachen an hien ass och dofir e bësse speziell, well wann een dat een AVC kritt, dann ass een jo net méi sou wéi fréier. An dann koum no 10 Minutten, 20 Minutten dee richtegen Dokter och an Do kuckt hien an de Marc war de ganzen Zäit, also mäi Mann, bei mir gewëss an du sot hien, ah deet mer leed, awer de Puppelchen ass dout. An ech sou, wéi de Puppelchen ass dout? Jo. Pardon. An ech si sou no 10 Minutte rakomm, nodeems, an du kucken ech d'Dominique un, an du war hatt ganz gro, seng Haut ganz gro, an him ass aus der, aus dem Mond, säi säi Mond war schif an him ass Spaut aus dem Mond gelaf. An ech hunn hatt ugeschwat, ech do, Maus, an hatt do guer keng Reaktioun méi, an ech ugefaange mat brëllen, an do ass direkt eng Hebamm gelaf komm, an si do, wat ass denn hei lass, direkt Panik, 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 raus, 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 an. Mir wosste guer net genau, wat, wat mat eis elo, wat elo abgeet. Si hunn d'Dominique direkt, direkt eraus, riwwer an déi aner Klinik, an den, an den OP. A mir kruten da bemol gesot, kuerz drop, dat war mëttes géint zwou, 3 Auer, an jo, mir wossten net genau, ass dat eenzegt, wat se eis gesot hunn an der Klinik, mir hunn d'Dominique elo noutoperéiert. Do ass eppes geschitt mam Dominique, et huet, et huet eng Bluddung oder iergendeppes, et ass iergendeppes, wat net stëmmt. Ech krut mengs e bësse gezielt, mee ech, ech menge fir mech war et ni esou bewosst, datt et esou schlëmm wierklech war. Also datt et esou, datt et fir mech war et einfach eppes wéi geschitt ass an datt ech dono hat ech, war ech kuerz lénks gelähmt an da sinn ech iergendwann no zwee, dräi Deeg konnt ech da erëm trëppele goen an da si mer, jo, du hu mer liicht ugefaangen erëm bëssen trëppele ronderëm d'Spidol esou ze goen, mee Wierklech, datt et esou schlëmm war, well ech hunn dat, ech hunn, ech war mer guer net bewosst, wat dat ass, en Hiereschlag oder wéi, wéi schlëmm dat esou ka sinn. An. An et ass am Fong geholl eréischt, wéi ech am, am Spidol ukomm sinn a wéi op eemol zu enger Dier 3 Dokteren erauskomm sinn, déi quasi gelaf sinn, wéi ech realiséiert hunn, datt et vläicht awer méi schlëmm war, wéi dat, wat ech gesot kritt hat. An dunn sinn ech, si mer dunn an en Zëmmer gaangen an do si mer dunn. ebe konfrontéiert ginn mat der, mat der Realitéit, kanns de soen. Dat heescht, si hunn eis du gesot, datt en eben en Hireschlag hätt an datt mer missten dréngend halt eben Pabeieren ënnerschreiwe fir gréng Lut ze gi fir eng Operatioun. Ech, ech wëll soen, den Schlag ass geschitt, awer mir mussen kämpfen, datt och déi Leit, déi ee Schlag hunn an net méi alles schwätze kann, da muss een einfach kämpfen an dann step by step. No sou engem AVC héiert ee jo ganz dacks, datt vill Koppele sech duerno trennen, well jo awer AVC bewierkt, datt de Charakter an d'Behuele vun engem Mënsch sech vill geännert huet. Et ass ganz dacks net méi dee Mënsch, deen ee kennegeléiert huet an dee mat deem ee sech bestuet huet. Bei eis muss ech iewer soen, mir haten och bis zum AWC eis Héichten an eis Déiften, och an eisem Mariage, wéi dat iwwerall esou ass. Mee ech fannen, datt mer duerno éischter méi no zesummegeréckelt sinn, well wann ee gemeinsam esou ee Kampf zesumme bestridden huet, dat schweesst zesummen. Réappris à marcher à nouveau. Mais en même temps, je dois quand même utiliser une orthèse dans la chaussure pour maintenir mon, mon pied dans la bonne position. Donc par rapport à ma vie précédente, je fais quand même beaucoup moins de sport. Avant, je faisais assez, assez souvent le sport, j'allais à la piscine, je faisais du vélo, quelques promenades de marche dans les forêts ici au Luxembourg. Maintenant, ça c'est devenu assez limité parce que euh, oui, même la marche, c'est compliqué, ça fatigue. Le vélo, je, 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 je devrais en fait utiliser un vélo adapté. Et peut-être dans le futur, je, je m'aventurerai dans ça. Et la natation, ça reste assez compliqué parce que je peux utiliser seulement mon bras droit. Mais j'arrive quand même à nager. Juste avec un bras. Parce que j'aimerais bien sûr, effectivement, euh, que tout ça ne soit pas arrivé, mais ce n'est pas le cas, c'est arrivé, il faut vivre avec. On est toujours très heureux ensemble et on le sera toujours parce que nous nous aimons. Et il faut savoir quelque chose d'extrêmement important finalement, c'est que l'amour, l'amour porte toutes ces difficultés. Lorsque nous nous sommes mariés, on nous avait dit c'est pour le meilleur et pour le pire. Oui, l'amour quand il est là, il porte, il porte. A wéi et dunn den IRM gemaach krut, dunn du krut mer de Beweis wierklech op Foto gewisen, datt et wierklech e Schlag hat. An dat war, obwuel et dunn näischt méi geännert huet, dat war dunn eng Kéier e richtege Schock dunn awer, einfach ze wëssen, wéi kann dat sinn. Nach ni matkritt, fir mech war et och ëmmer esou, en erwuessenen, eelere Mënsch kritt en Hierschlag, awer net e Kand a scho guer net am Bauch. A wéi konnt een dat net mierken? Dat war einfach wierklech dunn eng Kéier, si mer an eng Kéier an e Lach gefall, wierklech. Schwieregkeete bei mir waren, dass ech net richteg schneide konnt, also ech misst ëmmer Hëllef, ech hunn ëmmer Hëllef gebraucht an ech hunn halt och bemierkt, dass ech bëssen anescht war, also ech war méi lues an ech hu gesinn, dass meng Hand an, also net anescht, mee esou, si haten zwou Hänn, déi richteg funktionéiert hunn an ech hat iergendwéi nëmmen eng an. Dat huet mech, also am Ufank war dat wierklech komesch fir mech, mee da mat der Zäit hunn ech esou realiséiert, ok, dat ass esou, ech sinn halt ech, ech sinn awer nach en normaalt Meedche wéi all, also ech hunn e glécklecht normaalt Liewen. Et euh, vous dire en fait que cette présence-là de la famille, euh, franchement, euh, le, le jour J a été euh, super importante euh, pour moi. Euh, dès le premier jour, dès, dès que ça arrivait, euh, voyez, moi c'est une grande émotion qui voilà qui, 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 qui est montée, j'en ai pleuré hein, euh, voilà carrément euh, parce que euh, voilà quand on voit que les, les personnes de, de sa famille tiennent réellement à vous et euh, moi ça m'a fait prendre conscience voilà que c'était quelque chose vraiment de, de grave et voilà ça ça m'a bouleversé euh, vraiment et touché profondément. Aujourd'hui, euh, si je devais, euh, avec du recul, euh, effectivement, hein, on voit bien, il y a un avant, un après. Euh, moi, ce qui est, ce qui est rassurant, c'est qu'on on a eu cette grande chance d'avoir été euh, pris en charge à temps, suffisamment à temps. Hein, et, euh, et je vois effectivement la vitesse à laquelle ça peut arriver. Euh, c'est vraiment quelque chose que je souhaite à personne. Hein. An déi Luucht, déi häls du un. An déi Luucht, déi häls du un. An déi Luucht, déi häls du un.